Me expulsaron de Melilla a los 17 años porque besé a un chico en la playa de la Vieja. Y mi padre me rompió la mandíbula con una botella de Mao antes de arrojarme a un barco rumbo a la península, como si fuera basura flotante. Pensé que el amor era un secreto que uno guarda bajo la piel. Hasta que el grito de maricón de la multitud me abrió las venas y me dejó sangrando en el muelle, preguntándome si valía la pena respirar. ¿Y ahora? 20 años después. Camino por esas mismas calles como alcalde, con la cicatriz en la cara brillando bajo el sol. Y me pregunto, ¿quiénes son los verdaderos monstruos? ¿Los que huyen o los que los crean? Me llamo Manuel Ruiz. ¿Y si me hubieras visto en aquellos días de 2005? Habrías pensado que era solo otro chaval de Melilla. Uno de esos que corretea por el gran mercado con las manos en los bolsillos, soñando con cruzar el estrecho hacia una vida mejor. Pero yo no soñaba con eso. Soñaba con Carlos, mi vecino de toda la vida. El chico de ojos negros como el aceite de oliva que me robaba el aliento cada vez que subía las escaleras de nuestro bloque en el barrio de la Victoria. Éramos inseparables desde niños, jugábamos al fútbol en el solar abandonado. Robábamos mangos del huerto del viejo Hassan y nos contábamos secretos bajo las higueras que daban sombra a la mezquita del barrio. Melilla era nuestro mundo entonces. Un rincón español aferrado a África como un puño cerrado, con su mezcla de olores a especias marroquíes y fritanga de chiringuito, donde el mar Mediterráneo lamía las murallas como un amante impaciente. Mi familia era lo que se espera en un lugar como este, mi padre, un guardia civil jubilado que patrullaba la frontera con Marruecos como si el mundo entero fuera una amenaza. Mi madre una costurera que hilaba sueños en retales de tela para vestir a las vecinas. Y mi hermana mayor, Rosa, que ya se había casado con un pescador y fingía no ver las grietas en nuestra casa. Yo era el pequeño, el hijo pródigo, que ayudaba en la tienda de ultramarinos de mi tío, apilando latas de atún y soñando despierto con la forma en que Carlos me rozaba el brazo al pasar. No era nada explícito. No al principio. Solo miradas que duraban un segundo de más. Risas que se enredaban como humo de tabaco en la noche. Pero en Melilla, donde la frontera es una herida abierta y la moralidad se mide en rosarios y machismo, esos roces eran como chispas en un polvorín. Recuerdo la primera vez que lo besé. Fue en la playa de la Vieja. Una tarde de verano en que el sol se hundía en el mar como una moneda de oro derretida. Habíamos escapado de la fiesta del barrio, donde la gente bailaba sevillanas mezcladas con ritmos náhuatl traídos de la otra orilla. Y nos tumbamos en la arena, con el rumor de las olas como banda sonora. Manuel, ¿alguna vez has pensado en lo que hay más allá? Me preguntó él, con la voz ronca por el calor. Yo negué con la cabeza. Pero mi cuerpo ya sabía la respuesta. Me incliné y mis labios encontraron los suyos. Salados como el mar. Suaves como la arena bajo mis dedos. Fue un beso torpe. ¿Urgente? El primero que nos permitíamos después de meses de bailes alrededor del deseo. Duró lo que un suspiro. Pero en ese instante, el mundo entero se condensó en su boca. No duró. Alguien nos vio. Un vecino. Un primo lejano de Carlos. Un borracho que merodeaba la playa buscando pelea. Al día siguiente, el rumor corrió como un incendio por el zoco, los dos maricones del bloque se besuqueaban como putas. Mi padre lo supo antes del desayuno. Entró en mi habitación con los ojos inyectados en sangre, la botella en la mano como un cetro de rey enfurecido. ¿Es verdad? ¿Hijo de puta? Rugió. Y antes de que pudiera balbucear una negación, el vidrio se estrelló contra mi cara.
El dolor fue un estallido blanco. Huesos crujiendo como ramas secas. Sangre caliente chorreando por mi camisa. Mi madre gritó desde la cocina. Pero no intervino, Rosa se tapó la boca y huyó a su cuarto. Carlos. Carlos ni siquiera levantó la vista cuando me arrastraron al muelle. Su padre. Un taxista marroquí español con bigote como un sable. Lo había encerrado en casa, azotándolo con un cinturón hasta que juró que nunca más me miraría. Me subieron a un ferry esa misma noche, con la mandíbula vendada y un billete de ida a Algeciras pagado por mi tío, el que siempre había sospechado. No vuelvas hasta que seas un hombre de verdad. Me escupió mi padre en el oído, mientras el barco zarpaba y Melilla se empequeñecía en la horizonte. Un puñado de luces parpadeando como ojos acusadores. Lloré en la cubierta. No por el dolor físico, eso era un fuego que se apagaba, sino por el vacío en el pecho. Por saber que había perdido no solo a mi familia, sino a mi piel, a mi lengua, a mi derecho a ser. 20 años. 20 años de exilio en Madrid. Trabajando en bares de Chueca. Estudiando derecho por las noches. Construyendo una armadura de palabras y leyes para no romperme del todo. Y Carlos. Dios. Carlos. Lo busqué en sueños. En perfiles de redes sociales que borraba al amanecer. En el eco de su risa que aún me despertaba sudando. Pero la vida no es un guión de telenovela. No volví como un héroe vengativo. Volví porque Melilla me llamó. Porque las elecciones locales de 2025 me encontraron en un congreso del PSOE en Sevilla, proponiendo reformas para las ciudades autónomas. Necesitamos alguien que entienda las fronteras. Manuel, me dijo el secretario general. Y yo asentí, sabiendo que la frontera que más me dolía no era la de Ceuta, sino la que cruzaba mi propio corazón. Gané por mayoría absoluta. Un milagro en una tierra donde el voto se negocia en cafés y mezquitas. Ahora soy alcalde. Con despacho en el ayuntamiento. Agenda llena de reuniones sobre el agua desalinizada y el turismo. Pero cada mañana, al afeitarme frente al espejo, veo la cicatriz, una línea irregular que me recuerda que la verdadera gobernanza empieza en uno mismo. Aún así, el regreso no fue un triunfo limpio. La ciudad me recibió con sonrisas forzadas y cuchicheos a mis espaldas. El maricón que volvió, decían en el mercado central, mientras compraba aceitunas. Mi madre, viuda desde hace 10 años, me abrió la puerta con brazos temblorosos. Pero sus ojos evitaban los míos. Hijo, hemos cambiado, murmuró. Pero yo sabía que el cambio era superficial. Como el lavado de fachadas antes de las fiestas patronales. Rosa, ahora abuela, me abrazó con fuerza. Pero su marido, ese pescador de manos callosas, se quedó en el umbral, mascullando algo sobre tiempos modernos. Y Carlos. Carlos era el fantasma que no esperaba. Lo encontré en el periódico local. En una foto borrosa, Carlos Benali. Concejal de urbanismo. Casado con 2 hijos. Mi estómago se revolvió como el mar en tormenta. ¿Casado? ¿Con hijos? El beso en la playa se convirtió en una puñalada retroactiva. Lo vi por primera vez en la toma de posesión. Estaba allí, en la primera fila, con traje gris y corbata roja, aplaudiendo con educación. Nuestras miradas se cruzaron un segundo.
Y en ese instante vi el pánico en sus ojos. El mismo que yo había sentido en el ferry. No hablamos esa noche. Me limité a pronunciar mi discurso sobre unidad y fronteras abiertas. Palabras que sonaban huecas en mi boca. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Nos juntó de nuevo en una cena de bienvenida en el parador de Perales. Él se acercó con una copa de Rioja en la mano. Fingiendo casualidad. Manuel. Enhorabuena. Melilla te necesitaba. Su voz era la misma. Ronca y cálida. Pero había un temblor. Un hilo suelto en el tejido de su compostura. Gracias. Carlos. Tú. Pareces bien. Mentira. Parecía un hombre ahogado en su propia vida. Con arrugas prematuras y una alianza que brillaba como una cadena. Hablamos de tonterías, el precio del pescado. El nuevo puente a Marruecos. Pero bajo la superficie. El mar bullía. ¿Recuerdas la playa? Solté al fin. Cuando el vino me soltó la lengua. Él palideció. Miró alrededor como si los fantasmas de 2005 acecharan en las sombras del salón. Manuel. Eso fue un error de juventud. Yo era un crío. Un error. La palabra me golpeó como la botella de mi padre. Un error. Me rompiste la vida. Carlos. Te quedaste allí. Fingiendo. Mientras yo me pudría en Madrid. Bajó la vista. Y por un momento. Vi al chico de ojos negros. Vulnerable. Mi padre me habría matado. Igual que el tuyo a ti. Tenía que sobrevivir. Sobrevivir. ¿Qué excusa tan cómoda para traicionar? Aquella noche. Solo en mi piso nuevo en el Real. Con vistas al faro de la Marina. No dormí. El insomnio me devoró. Reproduciendo escenas como un bucle, el beso. El golpe. El barco. Me pregunté si el poder curaba las heridas o solo las cubría con yeso. Al día siguiente. En el despacho. Firmé mi primer decreto, un programa de educación lesbi en las escuelas de Melilla. Para que ningún chico tenga que huir. Dije a la prensa. Pero en privado. Sabía que era por mí. Por el Manuel de 17 años que aún gritaba en mis sueños. La Vica CHA me empezó a filtrarse como humedad en las paredes. No era un estallido. Sino un goteo constante que erosionaba el alma. En las reuniones del ayuntamiento. Carlos era mi sombra, eficiente. Leal en apariencia. Pero sus propuestas siempre olían a compromiso. Quería un nuevo complejo turístico en la playa de la Vieja para olvidar el pasado. Bromeaba. Pero yo vetaba cualquier plan que rozara ese rincón sagrado. Es patrimonio histórico. Argumentaba. Pero todos sabíamos que era personal. Él sonreía. Pero sus ojos decían, estás obsesionado. Y lo estaba. Cada vez que lo veía. El deseo reprimido de juventud se mezclaba con rabia. Un cóctel que me dejaba temblando en las pausas para café. Mi familia tampoco ayudaba. Mi madre cocinaba paella los domingos. Pero sus conversaciones giraban alrededor de ¿cuándo te casarás? Manuel. ¿No hay alguna chica decente en Madrid? Yo reía. Desviaba el tema hacia Rosa y sus nietos. Pero el silencio después era un abismo. Una vez.
Después de una copa de más. Le confesé, mamá. Soy gay. Siempre lo he sido. Ella se persignó. Murmuró una oración a la Virgen de la Victoria. Y al día siguiente actuó como si nada. Hijo. Aquí en Melilla. La gente habla. Mejor guarda eso para ti. Guardar. Como si el amor fuera un mueble que se apila en el desván. La ciudad misma conspiraba. En el zoco. Mujeres cubiertas de Ike me miraban de reojo. Susurrando, el alcalde soltero. Los ultras del fútbol local. Esos machos de camisetas del Málaga. Pintaban grafitis en las murallas, fuera maricones del poder. La policía, aún con ecos del cuerpo de mi padre, los borraba a medias. Pero el daño estaba hecho. Yo caminaba erguido. Respondía a los insultos con decretos contra la homofobia. Pero por las noches. En la soledad del ayuntamiento. Me derrumbaba. Llamaba a viejos amigos de Chueca. Amantes fugaces que me recordaban que el mundo era más grande. Pero al colgar, el vacío regresaba. Carlos era el centro de todo. Lo evitaba. Pero él se colaba en mis pensamientos. ¿Seguía soñando conmigo? ¿Su matrimonio era una cárcel o un escudo? Una vez. En un ascensor atascado durante una tormenta. Nuestras manos se rozaron. El aire se cargó de electricidad. Como en 2005. Manuel. Susurró. Pero el ascensor se movió. Y el momento se rompió. El DNN crecía. Empecé a beber más Rioja de la cuenta. A trabajar hasta el amanecer redactando leyes que nadie leía. Mi secretaria. Una melillense de 50 años con bigote fino. Me pilló una mañana con ojeras como pozos. Alcalde. ¿Está bien? Parece que lleva un fantasma a cuestas. Le sonreí. Pero por dentro. El fantasma me estrangulaba. Carlos. En una sesión plenaria. Propuso recortes al programa LECBI para priorizar la economía. No podemos gastar en caprichos ideológicos cuando la frontera colapsa. Dijo. Y la oposición aplaudió. Yo lo miré fijo. Sintiendo la traición como ácido en las venas. ¿Caprichos? ¿Llamas capricho a salvar vidas? Mi voz tembló. Y por primera vez. El salón se silenció. Él se sonrojó. Balbuceó excusas. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Solo. Escribí una carta que nunca envié. Te odio por lo que fuiste. Y me odio por lo que aún siento. La presión se acumulaba como nubes antes de la chubascadera. En casa. Mi madre enfermó, un cáncer de pulmón que la radio del centro médico detectó tarde. La cuidaba. Le llevaba sopa de verduras del mercado. Pero sus ojos me pedían perdón sin palabras. Hijo. Tu padre. Él te quería a su manera. ¿Quería? Pasado. Yo asentía. Pero el resentimiento burbujeaba. Rosa me echaba en cara, si no hubieras sido tan diferente. Nada de esto. Diferente. La palabra que me había marcado como un hierro candente. Y entonces. El turning point. Fue en la playa de la Vieja. Ironía del destino. Una noche de julio. Con la luna llena reflejándose en el agua como plata fundida. Recibí una llamada. Manuel. Ven.
Es urgente. La voz de Carlos. Quebrada. Corrí. Descalzo por la arena. El corazón martilleando como un tambor nahua. Lo encontré allí. Sentado donde nos besamos hace 20 años. Con una botella de anís vacía a los pies. No puedo más. Sollozó cuando me vio. Mi mujer lo sabe. Todo. Me vio tus fotos en el móvil. Las que guardé de Madrid. El mundo se inclinó. ¿Fotos? ¿De mí? Él asintió. Lágrimas surcando su cara curtida. Nunca te olvidé. Fingí. Me casé. Tuve hijos. Pero cada noche te sueño. ¿Y ahora? Ella quiere el divorcio. Los niños me miran como a un extraño. Me senté a su lado. El mar lamiendo nuestros pies como un confidente traidor. Habló durante horas, como su padre lo había forzado a jurar lealtad a la familia. Como el trabajo en urbanismo era su forma de redimir el pecado de juventud. Como mi regreso lo había desenterrado todo. Te traicioné. Manuel. Por miedo. Pero verte ahora. Fuerte. Alcalde. Me rompe. El dolor que había de en durante meses, años, se agolpó en mi garganta. No grité. No lo abofeteé. Solo lloré. Silenciosamente. Mientras el oleaje borraba nuestras huellas. Me rompiste. Carlos. Me dejaste solo en ese barco. Sangrando. Él extendió la mano. Pero yo la rechacé. Ahora soy yo quien decide. Me levanté. Dejándolo allí. Un hombre roto bajo la luna. Y caminé hacia la ciudad. El corazón hecho trizas pero extrañamente liviano. El secreto estaba al aire. No como una bomba. Sino como una confesión que me liberaba. Pero la telit vino después, días en que no podía hablar. Firmar. Mirar a los ojos. Melilla siguió girando, reuniones. Fronteras. ¿Turistas? Pero yo estaba en pausa. Procesando el abismo entre lo que fuimos y lo que éramos. El clímax no fue un escándalo público. No un titular en el Faro de Melilla con fotos borrosas. Fue en mi despacho. Una tarde de agosto con el ventilador zumbando como un insecto furioso. Carlos irrumpió sin llamar. Pálido como un fantasma. Con papeles en la mano. Renuncio. Dijo. Dejando la carta sobre mi mesa. No puedo seguir fingiendo. Mi mujer se va con los niños a Málaga. ¿Y la ciudad? La ciudad me mira como a un hipócrita. Lo observé. El hombre que una vez fue mi todo. Ahora desechó. No es por mí. ¿Verdad? Es por ti. Él negó con la cabeza. Pero sus ojos lo delataron. Todo es por ti. Manuel. Desde el principio. Te vi en la toma de posesión y supe que había perdido mi chance. Pero no puedo ser alcalde a tu lado. No cuando cada reunión es una tortura. El aire se espesó. Cargado de palabras no dichas. Me levanté. Rodeé el escritorio. Y por primera vez en 20 años. Lo toqué, un roce en el hombro. Eléctrico como el primer beso. Quédate. Murmuré. Aunque sabía que era una mentira piadosa. Él se giró.
Y en sus ojos vi el abismo, deseo. Culpa. Rendición. Dime que me odias. Suplicó. Te odio. Respondí. Pero mi voz se quebró. Y en ese quiebro, la verdad salió. Y te amo. Siempre lo he hecho. Nos besamos entonces. No como jóvenes torpes, sino como supervivientes, labios que sabían a sal y arrepentimiento. Manos que exploraban cicatrices invisibles. No fue tierno, fue crudo. ¿Urgente? Un desahogo que rompió diques. Caímos sobre el sofá de cuero. El ventilador testigo mudo. Y por un momento, Melilla desapareció. Solo existíamos nosotros. Desnudando no solo cuerpos, sino almas. Pero el clímax no termina en éxtasis. ¿Cuándo terminamos? Jadeantes y sudorosos. La realidad irrumpió como un trueno. Esto no cambia nada. Dije, abrochándome la camisa. Renuncia si quieres. Pero no por mí. ¿Por ti? Él se vistió en silencio. La carta arrugada en el bolsillo. Adiós. Manuel. Salió. Y yo me quedé allí, mirando el mar desde la ventana. Sintiendo el clímax no como victoria, sino como una herida que finalmente sangraba libre. La Cao Trao fue un lento desgarro. No un bálsamo instantáneo. Carlos dimitió al día siguiente, citando razones personales. La prensa especuló crisis en el equipo del alcalde. Pero yo guardé silencio, protegiendo lo nuestro como un secreto que ya no dolía. Él se mudó a un piso pequeño en el polígono industrial. Empezó terapia en el centro de salud. Y poco a poco, rumores de su divorcio se filtraron. El concejal era gay. Como el alcalde. Melilla. Esa olla a presión de chismes. Bulló. Algunos lo compadecieron, pobre. Casado con mujer y todo. Otros lo condenaron, hipócrita. Traicionando a su familia. Su padre, el taxista de bigote sable, lo desheredó públicamente en el café del barrio, gritando que había criado a un demonio. Carlos pagó el precio, noches en vela. Hijos que lo visitaban con recelo. Una soledad que yo conocía demasiado bien. Por mi parte, el chalán llegó en fragmentos. Mi madre, en su lecho de enfermo, me tomó la mano una mañana nublada. Hijo, lo siento. Por tu padre. Por mí. Debería haberte defendido. Lloramos juntos. No con grandes declaraciones, sino con silencios que sanaban. Murió 2 meses después. En paz. Y en su funeral, hablé de ella como la mujer fuerte que fue. No como la que cayó. Rosa. Al fin. Me abrazó sin reservas. Eres mi hermano. Gay o no. La ciudad. Lentamente. Se adaptaba. Mi programa LECRI floreció, talleres en escuelas. Una marcha del orgullo en la Plaza de España que reunió a 500. Con banderas arcoíris ondeando bajo el sol implacable. No era perfecto, aún había grafitis. Aún había miradas. Pero era progreso. Como el agua que gotea hasta formar un río. Carlos y yo nos veíamos a escondidas al principio, cafés en chiringuitos apartados. Paseos por la playa al atardecer.
No era un cuento de hadas, discutíamos por tonterías su terquedad. Mi ambición. Pero en esas grietas crecía algo real. Él encontró trabajo en una ONG de derechos humanos. Yo seguí gobernando. Y juntos reconstruimos lo roto. No ganamos en grande, no hubo bodas ni aplausos masivos. Solo la quietud de dos hombres que, al fin, se miraban sin miedo. ¿Y ahora? Un año después, camino por las murallas de Melilla al amanecer. Con Carlos a mi lado. Su mano rozando la mía en un gesto que ya no es secreto. La ciudad despierta, vendedores marroquíes montando puestos. Niños corriendo hacia la escuela. El mar susurrando promesas. Pienso en el chico de 17 que huía. En el alcalde que regresó. Y me pregunto, ¿es posible perdonar lo imperdonable? Tal vez no. Pero vivir. Eso sí, con cicatrices al aire. Besos robados y un futuro que, por primera vez, no duele. ¿Y tú, lector? Si te expulsaran por amar, ¿volverías a reclamar tu trono? O mejor, ¿lo entregarías todo por un beso que sabe a sal?